jecha dinqii dadhabsiisaa kan durii fi kan arraa qaroomaa hin shaaramne qur'aanatu nurkaa jira. Takka kufee hin argine kan jecha rabbii qabee warri kufee jaa'amu warra qur'aana dhabee. Namni kufee jaa'amu nama qur'aana dhabee. Jecha dinqii dadhabsiisaa kan durii fi kan arraa qaroomaa hin shaaramne qur'aanatu nurkaa jira. Takka kufee hin argine kan jecha rabbii qabee warri kufee jaa'amu warra qur'aana dhabee. Namni kufee jaa'amu nama qur'aana dhabee. Sababni caalaa maleeykaa taheeni Jibriil wahyii qur'aana baadhannaani. Gooftaa ji'oota kan tahee Ramadaanni sababa keeysa bu'ee fi qur'aanni. Sayyidul mursaliin caalan anbiyaa wanni caalmaa argate nabiin kiyyaa. Waan irratti bu'ee fi caalaan jecha qur'aanini isaan ashrafal khalqi caalaa umaadhaa taheeni. Atis onneeti keeysa qur'aanni yooniif qubate gaafa san ahlullahi caalmayaa argate. Gaafa san ahlullahi caalmayaa argate. Yaaroo taa'uun hin taanetti maaliif teenyaa yaa firaa? Abbaa biraa hin eegini diin keenyaaf nu majjira. Je'eetti ol ka'ee kunoo markazul hiraa. Je'eetti ol ka'ee kunoo markazul hiraa. Jecha dinqii dadhabsiisaa kan durii fi kan arraa qaroomaa hin shaaramne qur'aanatu nurkaa jira. Takka kufee hin argine kan jecha rabbii qabee warri kufee jaa'amu warra qur'aana dhabee. Kan kufaatiin yaamamu nama qur'aana dhabee. Baagaatti geeysee hin dagaanneen daagatamtu isin faayadachiti warra qur'aana baatu. Isinii dhaloonni biyyi eeggatu isinii dhaloonni dacheedhaaf taatu. Dhaloota qur'aanati hin beekan diigu ajaja arshii oliif irratti eegu. Dhaloota akkanaati kan shayxaanni aaru isaanii warri sharri maal amaltu maa xahaaru. Erga fuudhattee seenee harka kee qur'aanini warqii waan akka teeysee carqii achin eegini. Erga fuudhattee seenee harka kee qur'aanini warqii waan akka teeysee carqii achin eegini. Jecha dinqii dadhabsiisaa kan durii fi kan arraa qaroomaa hin shaaramne qur'aanatu nurkaa jira. Takka kufee hin argine kan jecha rabbii qabee warri kufee jaa'amu warra qur'aana dhabee. Namni kufee jaa'amu nama qur'aana dhabee. Warri dhiisuu hin taane haqni isaanii ustaazota qur'aana barsiisanii. Diiniif dhaabbatan tasaanii dhiisanii fuuldura akka toluudhaaf dhaloonni. Osooniif raaree fi gaarran dubbatan lafaatti barachuudhaaf lafaatan. Rakkoorraa gama rakkoodhaatti ceetan dhaloota ifalaachuudhaaf lafaatan. Waaree gama keeysaniin kun hojiirraa barachaa rabbiin haa godhu jannaa umrii teeysan dachaa. Waaree gama keeysaniin kun hojiirraa barachaa
رب هاقود جنة عمري تيسن دجا jecha dinqii dadhabsiisaa kan durii fi kan arraa qaroomaa hin shaaramne qur'aanatu nulkaa jira takka kufee hin argine kan jecha rabbii qabee warri kufee jaa'amu warra qur'aana dhabe namni kufee jaa'amu nama qur'aana dhabe dhagai gurraan si buusa waan as jira waan inni barsiisu markazul hiraa qur'aana fi hadiisa caqiidaa fi siiraa tarbiyaa fi tajwiida ammas maadda haraashi warri hiikan beeyne maadda haraashi hiiknisi warra rabbiif je'iishi hiika maadda haraashi warra rabbiif je'iishi hawaasni tolli isaanii eeggamu hawaasa amantiisaatiif quuqamu ummanni akkasii yoomuun diigamu bubbee baaraatiin garaayyuun raafamu hawaasni rabbiin arkatee waa hunda yoonif rabbii kedhabde mee maaluma qabda hawaasni rabbiin arkatee waa hunda yoonif rabbii kedhabde mee maaluma qabda yoonif rabbii kedhabde mee maaluma qabda jecha dinqii dadhabsiisaa kan durii fi kan arraa qaroomaa hin shaaramne qur'aanatu nulkaa jira takka kufee hin argine kan jecha rabbii qabee warri kufee jaa'amu warra qur'aana dhabe namni kufee jaa'amu nama qur'aana dhabe kan kufaatiin yaamamu nama qur'aana dhabe kan kufaatiin yaamamu nama qur'aana dhabe.